Iti Masakbayan. Di napalabas, kabayatan ti kadda ni Jane iti balay da Diego. Imawag ni Betty. Kat impakaam muna kan ni Jane, ang makagurgurigur da itoy. Nagdanag nga rod ni Jane. Kat nagawid adagos iti ayan ni Betty. Nga uray saan kumapalubusan ni Diego. Kabayatan na, mas daaw mat ni Mario. No apay a pinili ni Jane ti kabsat ni Diego. Ngam ti pamilya ni Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay kanwa pinanawan ida ni Jane. Kat napan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpadadamat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga no niya ti adday ti kabsat ni Diego nga awan kadakwada nga agasawa. Ha? Anya ngay data, tata? Iji balay da Diego, awan na pulos narik na ti ubing apan nang ipatag ken panagayat da iti agasawa. Ayun nga payson niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego kat nasaya at ti trato da iti ubing. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di, tata? Apay, nakaskas daw ka di pailaday ta. Naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasaad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di nakansamot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga rod. No muna ta dadakkel ti anak ta. Ngam awan pa'y matamo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti saan ko apaka imimbagan. Kanayo nak ama stress kadakwada. Ala. Bingay-bingayam laangin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sa ngagpayso. Magsilabamat tan itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na. Awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka kadi amapan iji abroad, anak? Wen, mami. Ada nga min kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo? Wen, mami, no adan ton trabaho ki jay, saan kayon nga agtrabaho? Ta ipauitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya? Awan dakes na, no pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak? Narigat ti agtugtugaw ng agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol ng agtrabaho kayo, pay? No adan tumat trabaho. Ay, talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jak nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laurnosan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no dandan ni panangan. Kasta ka di latan. Di ada ni Jane sa anakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ang mapandaag birok. Ngam barkada sa ti sapsapulan da. Nila ang amin Jane ti babae kat. Ay ngam pimanaw mo tanapat patagkan ko ana. Di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy naudi ayo may na. Nakaginawak.
Ngam saan mo't anagbayag? Pimanaw mo't adagos. Nagasa din ang iparik na kankwana iti pamatag. Malas mo mo't anang ikuskuspel kankwana. Anya ti kunam, inutang ni Manong Diego ti dadto maasweldom lakay? Wen, bakit? Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta ka. Maasyanak ka ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manin ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mo't yan nakitak alinabaan na. Bado nan samula nga nagdigos. Rumbang kumaasaan nga agigam iti danom. No kagura mo ti bagina. Kapilitan tadimot nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. Ay, no kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakkel kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin na gundaway. Taiso kat agkapsot to. Idinto ta dumakkelmat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkelmat ni Jane. Amangan no addapay kat natalgad at trabaho nan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Miderman ti asmam. Ay, awan pa'y nga mindanom iti balay mi. Isakdok laang ko matoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agidadangak la ko maiti danom. Awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inkaalaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o akayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam, taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakit? Isursur-sur mo mo't ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adan kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pari Diego, saan la kanumat nga asma ti sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kasta lakay. Ay, uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod, di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pare Diego. Diyay lang awagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamot itan ni Jane. Nabayag basitan diyay umay na. Imutang ngamin kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakit? Katapaman asimang pati diyay probinsya. Impajikas na adagos ti inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga da itchay nga ubing. Mano kayo ngay nga agkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga min negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet, kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbagan. Barang arman na kangaruday ta nga employer, Ha? Asino ako mangay ng arman na, mami? May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laam mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Ha? Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka di timbaga ti doktor. Apay akim maro ti kutong mo. Saan gamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor.
Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray ka sa no ti ayat mi amang gatang. No awan mo ti may gatang, nanang. Ay, nagrigatun. Sapay awan mo't nga rod maitulong mi kadakayaw. Ammom mo't nga awan permanen ti trabaho ni tatang yaw. Mariknak, kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wan man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadag iti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawanak pa'y nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan. Agsingsingpot kan agan-anad ka iti papanam, anak ko. Uray da kayong mat, mami. Agan-anad kayong mat ditoy. Umawag ka adagos, no makadanon kayo ijay. Kanayon nak to ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan-anad ka, ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kaming kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayong matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iti terminal ti bus. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anda ka di parikaw? Matanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan kumat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro tirikrik nain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong ak amang bagbaga kadakwada. Bareng denggendak. Hawan man, tatang. Hintun koan, masipangol ko ida. Bareng no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangrammet ida, si katagbalin na dakars. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang yu ti baot. Agbaot nga rod dagiti tattao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Kas laborido ka, pare, at ka di maitulong ko. Maladingitan na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay mutan tinagbambanagan da. No di da ka denggan, pare. Di da kan tumot pabasulen, no dadakas ang mapasama kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho aklakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo, pare? Pinag-eskwela mida. Tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay baga ti kasta, pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabailan dan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismayang amin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako man dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y, pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak ditoy, mami. Imikat kayo ka din iti trabaho yu ditan? Ha? Kabaalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay mati ipahuit ko akwartayo. Uraing kay piagpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impawit ko. In kayo matagpasyar ija syudad. Tairwaryo ti kwarta.
Ikanyo man matdatatang, Mami? Ay, uwan anak ko. Nasaya at mat no ikam ni tatang mo. Tapno lumungaw mat itirigat. Wen, Mami. Tapno mapadasan na matimadaan iti kwarta, adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kamot ida, takaa si damat. Nakalagip kamot nga imay dito'y balay, manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya, ti kahit mo asawan, manang. Addan ni Jane ijay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda. Inalay dati sigod nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taited ko ti imbagana nga ited ko kada kayo. Anya dahi tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo. Anya? Pinawitan nak ti anak ko, manang. Agparparikutak ita. Gapot awan aramatan ni Paula. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga, Rod. Awan mo't ditoy. Aday, Jesselyn, manang. Ingka kita no kayat mo. Apayakas na ti itsura na. Nagkutumatan. Nakaturog pa ilaang, manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga Rod gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot dahi ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga Roden, manang. Imbaglakit din. Pinawitan nak ti anak ko. Agyaman ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga Roden gumatang iti agas, manang. Hala, dito'y kapailaeng. Mabiitak laeng. Sige. Oy. Sino ka? Di na ka din mabigbig? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay wita alawas anapuluan. Bastarda, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.